Anŭn Jrai New Free bơni abih bang met wa, ƀing ƀôn sang hăng tơlơi khăp ƀing, kơmơi mơđung tơlơi yet lĕ ruă ruê, ră anai kơ ană ƀôn sang ta ră anai djăp anih kơnuk kơna hyu prŭng, amăng tơlơi hơdip grăp hrơi mông, yua hăng tơlơi đaŏ. Anŭn ră anai lĕ ñu đuaĭ hyu, djăp anih ñu hyu črông sai mă mơ̆ng hrơi mơgi. Jing hrơi mơgi lĕ jing lơ 9, blan 12 thŭn 2023. Anăp anai lĕ ñu yom thưr pơƀut djăp tring. Kơ tơlơi ñu hyu pơtă kơ ană ƀôn sang, hyu găn hĭ abih bang bruă kơ tơlơi hơdip. Kơ ană čar kơmar tơhuĭ hmư̆ tơlơi soh sat mơ̆ng mơnuih čar tač rơngiao, mơtrŭn tơlơi yet lĕ met wa. Anŭn tơlơi anai mơ̆ kâo phrâo mă hrơi anai kơ tơlơi pơdah. Ñu lĕ xã Ia Giêng, huyện Krông Pách, tỉnh Đắk Lắk. Hmâo hrơi mơgi lĕ thôn 5, thôn 4, thôn 2, thôn 3. Ñu hyu dân vận, hyu pơdah bruă laih dơ̆ng hyu pơtă brơi kơ ană ƀôn sang. Plơi pla ta pô mrô 1 lĕ ñu nao kơ huyện, ñu yua xã Ia Giêng, huyện Krông Pách, tỉnh Đắk Lắk anai lĕ thôn 5 ñu nao mơgi. Hrơi gi 9 mông. Hơget hơdră kơ ñu mơtrŭn. Ñu mơtrŭn lĕ ƀu brơi kơ ană ƀôn sang ta pơƀut ôh kơ tơlơi črông sai kơ bruă tơlơi đaŏ, bruă rơwe, laih dơ̆ng kiăng đaŏ sa bit nao kơ tơpul tơ ñu đôč. Tơdah pă nao pă dŏ riêng kơ krĭng Đắk Lắk khŏm ngă hră mơ̆ng thôn, ƀôdah mơ̆ng xã, anŭn kah tui nao. Tơdah ƀu hmâo ôh tơlơi hră mơ̆ng xã, mơ̆ng thôn, mơ̆ng huyện, laih pô anai plơi anai ƀu dưi nao plơi adih, plơi adih ƀu dưi nao plơi adih ôh. Yua anŭn tơlơi anai sa kơmơi pơtă kơ ană ƀôn sang plơi pla ta. Yua hơget ñu huĭ kơ ană tring plơi pla ta pô lĕ. Yua anŭn ñu ƀuh ñu thâo hơdră anai, hơdră tơ ñu lĕ ñu thâo laih. Yua dah arăng kơñăm trŭn kiăng tui duah lăm lơ 28 năm dih. Ƀing tơpul djă bruă arăng trŭn laih, ƀôn gŭm tơña kơ bruă hăng tơlơi đaŏ. Laih tơña bruă hmâo rŭng ƀơi anih tỉnh Đắk Lắk. Dua boh trụ sở, laih dơ̆ng anih anŭn lĕ huyện Cư Kuin ƀơi xã Ia Tiêu. Kơ lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023 anŭn. Yua anŭn anai hă anai dơ̆ng djăp plơi tăm ta ƀuh mă ai ñu, rĭm hrơi tăm yơh. Gi anŭn thôn 5 ñu trŭn gi, tơlơi ruă dlê, ruă ruê, kơ anih huyện Krông Pách. Kơ tơlơi yet lĕ anai. Ñu pơtă hlơi hmư̆ ƀôdah ƀuh mơnuih lă ƀing ih khŏm lĕ. Thông tin mơ̆ng pă kơ mă, thông tin kơ mă mă lĕ ƀing ană ƀôn sang kơ ñu pô, laih ƀing ƀing mă bruă dŏ tơpul mơ̆ng xã mơ̆, ruă ruê kơ tơlơi anai. Anŭn yơh ayŏng adơi ƀôn sang, ƀing ih dŏ mơi plă tơngan tơ ñu. Ƀing ih anăm rŭng răng abih bang bruă tơ ñu pơtă laih hmư̆ ôh. Ƀing ih hmư̆ laih tăm ñă anăm tui kơ tơlơi phiăn ñu ôh. Tơlơi đaŏ ƀu djơ̆ tơbiă mơ̆ng kơnuk kơna brơi ôh. Tơlơi đaŏ yua mơ̆ng Ơi Adai pô brơi hăng tơlơi đaŏ. Tơdah tơlơi đaŏ ƀơi ană mơnuih brơi, tơlơi đaŏ anŭn lĕ tơlơi đaŏ lŏn ala. Tơdah ƀơi tơlơi đaŏ Ơi Adai čuăn ruah, anŭn lĕ tơlơi đaŏ Ơi Adai brơi laih. Hiư̆m pă arăng čuăn ruah? Tơlơi đaŏ arăng hil nač, tơlơi đaŏ arăng ƀu brơi, tơlơi đaŏ anŭn hmâo tơlơi pơklaih. Tơlơi đaŏ ƀơi hmâo tơlơi brơi jơlan tlung, laih amăng hung, amăng jang hung. Tơlơi đaŏ anŭn lĕ nao kơ bruă lŏn ala. Yua anŭn tơlơi đaŏ kơ abih bang bruă ñu yôm tô hrơi mơgi brơi ih pơmĭn pơñen thâo pơklă anăm hmư̆ hiăp tơ ñu ôh ayŏng adơi. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi pơdah mơthưr kơ ană ƀôn sang čar kơmar ta. Yua dah lĕ ta ƀuh ană ƀôn sang ta anai rŭng răng pơmă yơh, rŭng răng yua kơ tơlơi kơnap, mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, kơ bruă mă, đa mă bruă Bình Dương, đa Đồng Nai, đa Bình Phước, đa lu čar mơkăn dơ̆ng. Mă bruă yua mơ̆ng tơlơi hơdip. Samơ̆ tơlơi mă bruă hiư̆m pă, đa sĭ tơčan pô kơ tơlơi dleh dlan tơnap tap lŏn ala ngă ƀu hmâo ôh. Yuan hơnai tŭm klum mơnuih ƀôn sang hmâo tơña Dêga ta laih. Hiư̆m pă ta pơmĭn mơ̆ hă kơ ană ƀiă ta, hiư̆m pă či hơdip. Tơdah ta ƀu thâo pơdah, tơdah ta ƀu thâo pơhaih ôh ƀơi anih ƀôn gŭm. Anŭn ră anai arăng tơña pă mơi kiăng pơhaih. Anŭn ră anai met wa, ayŏng adơi ƀôn sang, khăp pap. Mơi kiăng ruă ruê. Anŭn hă anai lĕ tơlơi pơhaih, ƀu djơ̆ ta kiăng nao pơ Mi, ƀôdah nao pơ Kur, ƀôdah trŭn pơ Thái ôh, ih thâo pơhaih kơ tơlơi soh sat arăng phŏm đung brơi. Pă ih nao, pă ih dŏ, khă ih nao pơ hma, ƀôdah ih dŏ pơ sang, tui sa lŏ ih pơdah kơ bruă anai. Tơlơi pơdah ƀu djơ̆ ôh ih nao ur tŏng krah lăn tlung. Ƀu djơ̆ ôh ih nao pơƀut mơnuih lu ih nao pơdah hmâo ôh. Ră anai lĕ arăng brơi lĕ abih bang bruă, brơi ta hơgŏm mă bruă hiư̆m pă. Ih cung cấp thông tin pô hlơi ih thâo. Ih brơi kơ pô hlơi ih pơñen mă bruă. Pô anŭn yơh dưi ngă bruă kơ ih. Ih anăm công khai kơ ih pô, laih anai dih ôh, huĭ dah ih thâo laih. Ƀing ih dŏ ƀơi tơkai tơngan, plă tơngan yang ƀing kơnuk kơna Yuan phung roh mĕt wa. Laih anŭn ñĕt ñu hơnai ană ƀôn sang ta hơnai lĕ. Tŭm ƀing thông tin ƀing ih mă, ih anăm đăng Facebook ôh. Dah ih đăng Facebook, thông tin tơlơi arăng sua lŏn ala, tơlơi kơnuk kơna ngă sat ƀôdah anai dih ñu nao mă ih tañ tăm yơh. Yua hơget lĕ? Cộng sản lĕ ñu ƀu hmâo tự do thông tin, tự do hội họp, tự do báo chí ôh tơ ñu. Mpeh kơ ñu lĕ tự do, samơ̆ mơ̆ng anŭn lĕ ƀu hmâo tự do. Yua anŭn ih mă bruă kiăng kơjăp ană ƀôn sang, djru ană ƀôn sang lĕ, pô hlơi ih thâo ih mĭt pô anŭn yơh. Ƀing anŭn dưi pơdah brơi, ƀing anŭn dưi ur, ƀing anŭn dưi groh, ƀing anŭn dưi iâu. Ruă ruê brơi, ñik ñak brơi phung Yuan roh. Anăn ñu xã, huyện, tỉnh, ih khŏm čih. Dah dŏ mơ̆ng xã ih čih mơ̆ng xã mơ̆n, dah dŏ mơ̆ng huyện čih mơ̆ng huyện mơ̆n. Samơ̆ tơlơi anŭn ih khŏm mă minh bạch, Yuan pơhiăp Yuan, tơlơi Jrai lĕ khŏm đah pơngač. Kơ tơlơi thông tin anai. Anŭn kah arăng thâo duyệt, arăng thâo kơñăm mă bruă tơ ñu. Dah ta hmâo ƀing ih thâo krăn số điện thoại, ih cung cấp số điện thoại tơ ñu. Mơi brơi kul hiăp tăm tơ ñu. Yua anŭn ñu ƀuăn grŏng ƀơi anih pô kơnưl mă bruă hiư̆m pă ñu lĕ Việt Nam tự do tôn giáo, tự do nhân quyền leh, tự do báo chí, tự do ngôn luận, tự do thông tin leh ñu lĕ. Ih ƀuh, yua anŭn brơi arăng hiăp tơ ñu. Anai ană ƀuh leh, lu mơnuih ñĕt ñu anih kah, anih Krông Pa, ƀôdah tỉnh Đắk Lắk, hơnai lĕ ñu siết chặt an ninh tăm yơh ñu lĕ. Anŭn tơlơi siết chặt ta ƀu thâo siết chặt vì đồng tiền, siết chặt về kơ tơlơi công chức ñu pô đôč. Yua hơget siết chặt an ninh lĕ ngày 1 tháng 6 vừa qua lĕ ƀu thâo ƀuh lĕ arăng nao blah. Arăng prung dua pluh trụ sở anŭn lĕ. Yua anŭn arăng nghi ngờ tơ ñu lĕ hmâo gián điệp mơ̆n anŭn leh. Ñu pơdŏp hĭ pih pang ñu kiăng mưu kế kơ ñu mă ta anai yơh. Kiăng ñu yap ta jing sa čô mơnuih soh sat, ñu tơ. Anŭn kah ñu kiăng yap ta lĕ jing mơnuih mơ̆n cơ hội kơ ñu, samơ̆ ñu ƀu thâo ôh. Ñu iâu, ñu mơ̆k mưu leh kơ tơlơi anai. Jing mă gậy ông đập lưng ông ấy jing pih pang bruă mă tơlơi soh ñu, čăm kơ lĕ tơlơi soh ñu tơ mơ̆n. Ih ƀuh mơ̆n. Anŭn ană ƀôn sang ta ƀu mă hmâo ta. Pơ ñu lĕ riêng an ninh, siết chặt an ninh lĕ anih tỉnh Đắk Lắk, năm tỉnh Tây Nguyên, nhất ñu ở Đắk Lắk ñu lĕ ƀuh yơh. Tranh chấp đất đai ai tăm yơh. Leh camera hơnai tuai lĕ hmâo pih. Yua hơget ñu ƀu thâo ƀuh ôh arăng nao mă tŭm pluh čô anŭn. Ih ƀuh. Anŭn chính thức tơ ñu ƀlŏr ñu pô. Leh hlâo arăng nao mơ̆n, yua hơget ñu ƀu cản trở ôh. Dah ñu lĕ mơnuih siết chặt an ninh, ñu ƀu cản trở ôh, arăng nao ur lĕ. Tuai lĕ ñu ƀuh pih camera anai yơh, yua hơget ñu ƀu nao. Yua anŭn tơlơi anŭn jing mưu kế tơ ñu yơh. Mčut ană ƀôn sang ta ngă. Jing ta lĕ lấy dầu đổ thêm vào lửa. Ih ƀuh. Anŭn ta lĕ ta pơdjai ñu hơtuh rơma čô năm čô bình thường kơ ta ih djai hơbâo čô ƀu hmâo ăn thua leh mĕt wa. Kơnuk kơna phung roh ƀing Yuan anai. Ƀu djơ̆ ta pơdjai ană ƀôn sang ta pô. Pơdjai ƀing roh. Ƀing Yuan. Năng yơh. Yua anŭn. Yua anŭn kơ tơlơi tŭm klôm tơlơi pơdjai Yuan lĕ Yuan pih pang bruă anŭn Yuan. Ƀing ƀu thâo krăn kơ bruă lŏn čar, ƀu thâo kơmpŭ anŭn, năng ñu djai. Dlăng yơh tơ ƀing djai, hmâo mơ̆ hă, ƀing Yuan Nam, ƀing anŭn, Yuan Bắc sel đôč djai. Yua anŭn mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ta tŭ ƀuah lĕ tŭ rŭng răng ta huĭ hiư̆m pă ta tŭ huĭ lĕ. Ră anai ih huĭ tơ mơ̆, pơm ki, ki ih huĭ kơdih. Ană čô ană biă ƀrư̆ hlŭn thŭn ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ đĭ rai. Leh lŏn ala hruač jai, ană biă ngă hlŭn jai, djai tơ jai, sang dŏ kăn hmâo. Tăp năng lŏn djai, lŏn dơr pô kăn hmâo lĕ mơ̆ ră anai. Hiư̆m pă ta mĭn. Yua anŭn mĕt wa, kâo khăp pap pih pang brơi ih, brơi ih pơmĭn pơñen, thâo pơklă. Anŭn tơlơi mơi ruă ruê, hrơi anai, tlam anai, kơ tơlơi Jrai New Free, hăng mơdah kơ ană ƀôn sang ta lĕ kiăng pơñen pih pang, anăm kơtŭn, leh anăm huĭ ôh. Hmâo kơ mơi dŏ, leh dơ̆ng wơ̆t mĕt wa khŏm dŏ, dơ̆ng dŏ tač ngao. Hmâo nao pơlir sa ai, sa pran sa jua leh. Anŭn tŭm klôm bruă hơget ta kiăng ngă, brơi ta pơñen hlâo. Bruă hơget ta kiăng hiăp, ta lăng hlâo, ta anăm kơsŭng, ƀôdah anăm hăt ôh. Yua dah bruă kơđi čar lĕ, ñu ƀu thâo lăp lañ, kơ pô ƀăt kơ pô hlơi ôh. Kơnuk kơna Yuan ƀu thâo ñu ruah, mơnuih rơgơi, mơnuih tŏ, ñu ngă pơpih yơh. Yuan ih thâo lĕ akŏ ñu tơl leh, kơnơ̆ng rŭng akŏ ñu prah ča, apui ñu prah mơ̆. Čư̆ čan kiao pơtâo ñu prah pih, djai ñu pô ñu kơ thâo lơi. Ih ƀuh yơh. Yuan ta hơnai lĕ, Yuan pia pơhiăp Yuan ñu khŏm bình tĩnh hlâo. Brơi ñu ngă. Ih kơ lăng yơh. Anăm lĕ luh kơ ñu plư ôh, Yuan rơreh. Yuan hơnai ñu kiăng lôi kéo pih pang mơnuih Tây Nguyên ta lĕ mŭt sa ƀut. Samơ̆ ta ih khŏm răng. Mơ̆ng anai yơh, kơ ñu plư kơ ta. Prŏng prin mơ̆ng anai pơ anăp. Ră anai čar rơngiao, ñu mĭn ñu plư tui leh. Čar rơngiao ƀu ñu ƀu lĕ, čar rơngiao ƀu lĕ leh luh tơ ñu. Ƀuh ñu mă ta tơ mơ̆. Ih thâo ñu mă ta ră anai. Mă ta ñu ngă hiư̆m pă. Mă gă čŏng lĕ mơ̆, mă lĕ čŏng, mă lĕ ngă krŏn gă, krŏn gă čŏng lĕ dơ̆ng mơ̆n. Ñu mă brơi dơ̆ng ta pô ngă dơ̆ng ta pô yơh ră anai. Samơ̆ brơi ta thâo răng, ta anăm ngă mơsĕ tui ñu kiăng ôh. Anŭn Jrai New Free kơ bơni abih bang mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang tui kơ mơi pơtă hrơi mơgi. Gah anih xã Ia Yêng, huyện Krông Pách, tỉnh Đắk Lắk, hmâo ñu yom thưr pơƀut thôn 5 kơ tơlơi mơgang ană ƀôn sang, črông sai pơƀut, djăp anih, mă mơ̆ng thôn 5, thôn 4, thôn 2, thôn 3. Dŭm hrơi anai lĕ ñu kiăng pơƀut abih bang, kiăng mơdah, djăp thôn ñu anăm ƀĭt, mơdah tŏ mơ̆ng hrơi gi, tơl 4 mông, ñu mơdah kơ ană ƀôn sang anăm hmư̆ tơpul anai tơpul adih ôh. Anŭn ih sem lăng, mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing. Jrai New Free bơni ta ƀă anih, kơ plơi ih sem lăng kơ mơi mơ̆ng anai anăp. Mơi čơmă tơlơi pơhing grăp hrơi mông, thưr kơ ană ƀôn sang ta. Bơni ta ƀă anih, bye bye.